Енді ол жаңалықтарды өздеріңіз білесіздер. Кешіріңіздер, мырзалар, шығармашылық жаңалықтарды өздеріңіз айтпасаңыздар, біз қайдан білейік? Сол себептен де толық ақпарат бергендеріңіз жөн болар. Жақында кино шығады, біздің альбом шығады. Соған жұмыстанып отыр. Бұл жаңалықты сіздер жаздың жайма шуағында айтқан болатынсыздар. Енді құр уәдемен ауыз түртуді артқа тастап, қашан нәтижесінуді ойлап жүрсіздер? Енді қазір, Лондонға неге мастерингке жіберіп отыр звуктарды. Сол бейнетаспа бұйыртса шығады жақын арада. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні. 1-2 айдың көлемінде. Түсінікті, 2012 жылдан бастап сүйінші сұраған жаңалық 2013-тің шымылдығын ашады екен. Живой состав жинап отыр қазір бұйыртса. Ертең майда концерт береміз ба деген ойымыз бар. Соған жұмыстанып атқан жайымыз бар. Көрерменнен сөгіс естуден қорыққан жадолықтар осылай деп сүйінші жаңалықтарын паш етті. Ендеше істеріңіз сәтті болсын. Жігіттер, қазақта ерте қалаған әтештің басын шап деген керемет сөз бар. Сол себептен де арық айтып семіз жасауға асық болған абзал.